Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na loma ni basi. Qori. Sema tiko mai na loma ni taxi, right, se na minibus, sa qai tiko na iqaiqai vale. Ni sa suka na cakacaka. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka tu ena loma ni basi cava ga. Na vale. Ni sema tiko mai na yasayasa vaka-Ra, e Suva, Nausori, Tavua, Ba, vei kemuni tale ga na basi se na minibus mai qori Korovou, mai na vualiku ni noda vanua mai Labasa, vakanuinui vinaka tu yani. Mai Savusavu ena Hidden Paradise. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. E tolu na gonevuli, io, eratou vesu ni tobo vei iratou na waigaga ni veivakamatenitaki na marijuana. Sa dina. Na ratou na le tolu na gonevuli qo, e dua na gonevuli e yabaki 17. Io. Koya e gonevuli i Suva, vata kei rau lewe rua, rau yabaki 16, rau vesu mai Lautoka. Tobo vei iratou na waigaga ni veivakamatenitaki na marijuana. Vei iratou na lewe tolu na gonevuli qo. Da kauwai tiko vakalevu na tabacakacaka ni ovisa ni sa laki laurai tiko vei ira na gonevuli na luveda. E dodonu meda na kila tiko, sa keda raica vaqo, na vakataka ga mai vale, au raici ni rau gone yalewa. Io. Na siga koya kalasilima tiko vei uto, e. Au raica sara na nona beki ni sa dreke vaqo, sa bi. Au vaqo, ei! O, qai vaqo mada mai. Biuta mada i ra qo na beki, dola mada na beki, me laurai na qo na veimataqali storybook. Se macala storybook mai koronivuli, e vakavodoka tu na gone qo vua na nona beki. Meda ni sa vakarau biubiu e dua na gone me gole i koronivuli. Se me sa lesu mai na vuli. O ta kei na dodonu me na kila tiko na cava e tiko na nona loma ni beki o gone. Me kakua ni so na ka. Ni sa va tu qo ko na gone qo mai vale. Sa storybook mada. Qai dua tale na singileti ni katakata levu. Ko me dau dara koya na gone ni moce. Sa qai lobilobiraki tu, qai cigi tu vua na beki qo. E dodonu meda na kila tiko na cava e tawana tiko o gone ena loma ni nona beki. Au vakasamataka sara dua na tavale qo Jim i Yasasa. Io. Koya e dua na tamata dau kana ni se gone. Ui. Sa yaco mai nona mai kalasi. Ko ni nona kana, kania tale nona lunch box. Kania sara sevuni. Sa lai kalasi dua na tavale qo qai gole na koi nona koronivuli. Qai sega ni kauta tu ni koya na ivola ko a soli ni vei koya i koronivuli. Io. Me nona homework. Qai guilecava tu yani. Ia, nona lunch box pack vinaka tu na nona beki. Qai sa tataqiriqiri tiko na nona beki, nona lako tiko yani. Sa vaqaqai tu dua na valenikuro toso. Sa tarogi tiko, sa tarogi tiko mai na homework, sa tarogi tiko mai na homework. Ko qai nanuma koya ni sa tiko na nona beki, sa kaya vei qasenivuli. Isa, na noqu homework tiko sa na beki qo, qo. Qo cega yani mada vaqo. Rai vaqo sa, e warai na ivola ni ka ni homework. Nodra tu yani kana kece mai valenikuro. E rua na sevuni, rua na sele, rua na kena, na ka veimataqali kece ni yani valenikuro. Laqara tu na nona beki. A guilecavi na ivola. Ko mai na yani valenikuro. Au da tau tiko ga vua na valenikuro, e. Au talanoataka mada dua na italanoa, e. Qo na italanoa mai na dua na koro mai Tokatoka. Io. Ui. Qai oti ga na vakasigalevu. Sa tekivu vakasaqa tiko nodratou nana gone qo, nodratou valenikuro. E vakasaqara tiko qo dua na kuro vuaka. Me vakamalumu tiko. Io. Me rawa ni qai yakavi 5 na kaloko sa malumu. Me qai lai kauta mai ko vica na drau ni bele, me qai mai caka vata, me kedratou vakayakavi. Ia, mai loma ni nodratou vale levu, i loma ni vale. Io. Rau vijiviji tiko kina o rau na luvena tagane. Io. O rau na luvena tagane qo, e rua na gone dau kana vakalialia. Rau vijiviji tiko. Mai Tokatoka qo? Io. O tinadrau i valenikuro vakamalumu tiko na vuaka. Lai veivoleka na 5 na yakavi sa tara o tinadratou na vuaka sa malumu sara. Io. A kila ko sa veigauna vinaka qo me sa lai vaqara mai na drau ni bele me caka vata kei na vuaka. A tatau sara o koya vei rau na luvena mai loma. Drau qai raica tiko mai na kuro, qarauna na kuli, dua na kuli dau tiko wavoki nodratou koro. Io. O koya na kuli qo, o koya dau cega sara tiko ga na isogo ni kuro. Ui. Cega na isogo ni kuro. Kemudou? Kania na kakana na loma ni kuro. Drau qarauna tiko na kuli, de na qai kania na vuaka. Au sa lai vaqara mada e vica na drau ni bele. Io. Nona qai ga qo tinadrau. Sa rau plan, sa rau rau. Oi, daru kania na vuaka. Sa daru qai beitaka na kuli. A va sara qo tuakana. Okay, set. Plan vinaka sara ga qori. Rau side vaqo rau va na katuba leqa ni valenikuro me rau. Sa lai yawa sara nodrau na, sa lai qai sara me qai na iteitei. Io. Kau mai rau na vuaka, musumusu, moli, rokete, rau tavucaka, rau sega ni kania vata dua na kakana dina qo. Pau! Rau kana na wale sara ga na vuaka. Rau kania oti sara ga rau na vuaka, ko na kena wai taucoko ko tu va na kuro, rau gole yadua tale kena bilo kava. Set, sogo vinaka tale na, toro tale rau na sogo ni kuro, rau qai vakalaqa toka vaqo, me vaka ga me rairai ga me vaka ni butakoca na kuli. Butakoca na kuli. Io. Vakalaqa tale toka rau, a qai rau lai tabaka toka rau na vijiviji. Qai ga mo tinadrau vata kei na bele. Sa kau mai me sa mai caka vata na vuaka. Rai ga na tinadrau, sa raica na, Sa raica na isogo ni kuro ni sa laga tu, e. Cega o koya na kuro. Warai tale ni dua na vuaka e laurai, warai tale ni dua na kena wai e vo. Sa vakasara ga o koya vei rau na luvena. Ai! O kemudrau na kania na vuaka? Sega ni bera sara mo rau na gone. Sega, qori na koli. Raica ga na kena isogo ni laga tu qori, qori na koli. O, sa qai dua na koli vakadomobula. Raica ga ni kania oti sara ga na vuaka taucoko, gunuva taucoko na kena wai. Tukuna sara o rau na gone. Na, io. Sa bula tiko ni o totolo mai. Kila na koli qori na koli, koli vakarerevaki. Ke o a bera tale mai vakalailai, ke a dua vua na bilo tiko qai. Sa bula tiko ni o totolo, sa bula tiko ni o totolo mai. Kila na koli qori na koli lawa kece. Io. Kevaka mo a bera tale mai vakalailai na iteitei, ke o basika mai keri, ke a dua tu keri vua na bilo tiko qai. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Era veitokoni vinaka na Bake Express Breakfast Crackers.